Friend chongno tei okra sakra rongno ang tini sumo sui khna rasinai khna tokjak ang ke bo jorot subscribe khaide tei like khaide tei share khaide khna tokjai ang ke to khna tokjai khna tokjak ang ke la shoot subscribe khaine no wan sogo ang ko sumo naide omono no sumo sumo khna rasinai khnai tongdi paide ke जों video suru khali Friend chong ani video no bahayang jakhan rok do sala comment box o jamin diano hingke ang tele rengya do mane rengya te se subi dai mane tab to kise misa rengka hai time pass amte hai rokta hingke noro ani video no naithok jakha ke to please like khaide tei share khaide tei subscribe khaina ta pokde subscribe khaiya angke video katal no kalang norok subscribe khaika angke video katal no nai hingke जों tei kaisa video malai nai angkha ang tam thangnai angkha malai nai tei kaisa video nung bai do khulumkha friend chong belai belai kheno hambai ani video naima bagai yes